about Sergio Ramos being over going to Manchester? I don't know. You don't know? I don't know. Okay. Thank you. Okay. Can we talk to one more? Your contract is up in 2018. Any thoughts? Mas eu não mando nada. Eu estou a fazer perguntas. Queres que eu seja bruto com o homem? My friend. Thank you very much. Thank you. Vocês é que têm que fazer essa parte, pá, acaba, acaba. Não sei, estou eu a ser estúpido para as pessoas, digo. A ver uma coisa, pera, a ver. Estamos aqui falando, de umas amigas na linha de... Speak about FIFA. I don't care about FIFA. The Qatar. Don't give a. Do you want me to speak about brother? Speak about FIFA. Come on. Es que siempre has marcado muchos goles, tanto en casa como fuera de casa, incluso fuera de casa más, que es más importante. Y esta temporada, creo que tu último gol fuera es del 30 de noviembre. ¿Por qué te está costando un poco más de trabajo marcar fuera? Desde que estoy en España, dime un jugador que ha marcado más goles que yo fuera de casa. Uno. ¿No tienes? Sí. Bueno, gracias.